Bye. This is my vlog. Ang update natin is about mahal na buhay. Una natin topic si Luz Melinda Jaurigue. Paano ko man nakilala si Luz Melinda Jaurigue? Oo. Sa isang ano, kasi medyo matagal-tagal na rin naman, di ba? Ayun, dahil sa isang dating kaibigan, nakilala natin si Luz Jaurigue, na yung kaibigan natin na yun, eh, yumao na. Oo. Kaya yun, dun natin nakilala si Luz. Oo. Ngayon, kinuha natin siya sa pelikulang Mawaanan sa Paraiso. Ano, ano, pwede ka ba sa Mawaanan sa Paraiso? Sige, wala namang problema. Sabi, mahusay si Luz umarte. Oo naman. Kitang-kita naman ang kahusayan niya eh. Kaya yun, di ba? Kinuha natin siya bilang artista natin. Oo. Kaya siya gumanap na nanay ni Eric Togay. O, saka ni Jinx Imperial. Ayun. Ni, tama ba? Jinx Imperial? Oo, yun. Tapos, sabi ko, sige, pag may nagawa pa uli ako, eh, yun, ano ulit tayo, sabi ko sa kanya. Mahusay si ano sa umarte, kayang-kaya niya talaga. Kaya lang minsan, hindi kami magkasundo minsan eh. Alam mo naman, minsan kasi iba yung taste niya, minsan iba rin yung taste ko. Kaya yun, hindi kami nagkakasundo. Pero sabi ko nga, kalimutan natin yung mga ganun-ganung bagay. Importante, sabi ko, matutuloy na mga pelikula ko, eh, kasama kita. Ayun. May mga problema si ano sa kanyang mga kamag-anak, kaya medyo ano, di ba? Kaya medyo lalo na yung apo yata niya, sabi niya, parang may nangyari yata. Ewan ko lang kung ano na nangyari. Wala na akong balita. Yan si Tita Luz. Kaya ko siya nakilala. Medyo minadali na natin siya dahil kaunti lang naman yung maiaano natin. Hindi naman tayo nakasama ng matagal sa ganito. Basta yun. Tapos muli na naman tayo magsasama sa ano, di ba? Yun. Kaya sabi niya, no problem, sabi niya. Ang importante, eh, matuloy na yung pelikula. Kaya sana, at natuloy, eh, tuloy-tuloy na yun, di ba? Ang next natin, si Carla Banya. Paano ba natin nakilala si Carla Banya? Ah! Sa isang shooting ng... Kasi writer pa ako noon, nagsusulat ako sa dyaryo. Ayun, sinusulat ko siya. Oo. Tapos, nakasama natin siya sa movie na Tio Pablo ni Mar Muñoz. Doon nabubuhay pa si Mar Muñoz. Oo. Ang totoong pangalan ni Carla Banya ay Nida Tarok. Oo, di ba? Taga Nueva Ecija din yan. Oo. Medyo mabait na, siyempre, alam mo naman, may kaya sa buhay. Kaya medyo, ano, di ba? Ayun. Tapos, sabi niya, sige, kausapin natin si Tita Helen, sabi niya. Para mag-produce ng Sa Piling ng Mawaanan. Nasawaan na din bida. Yun. Kinausap namin si Tita Helen. Umokey naman, di ba? Si Tita Helen ang producer ng aming pelikula. Kaya yun, nasundan pa yun ng, ano, nasundan yun ng Hawla. Oo, at yun, hindi kami nagkatrabaho ni Carla Banya. At sana, sa mga susunod na project ko, eh, magpapelikula kaming dalawa. هون ها. حلو أما. يجو من أخي. أنا المح. أنا من إلى نحي أنا المح. حيحو أنو. حيحو. حيحو أنو. صباح الله. أبو حمي من أول شاب يون حمية درجة إحنا ما دومي ما ما في أنا هي إما ما أنا جاي حنقول لا ما أنا وهم هم في أنا هي أنا أنا دنا إلى إلى أنا أنا ها نجو إحنا إني أنا إحنا نجو أنا مننا هنا محل أن نأبو أيونان محل نبوها باي باي لما وحنا حالي أو حالا إيه ما إيه أنا يوهنيان ضموانا عن الموت من الأولى حوالي إيه حنا إحنا أنوها أيون حنا نعيش نحن باي باي.